Tini 2018 ni 20 day December, phung kaham jotono. Sal kwdwkma observation ni bisingo haino hai tini Tiprasa rokno, orthat chini borok rokno kok thaisa thainwi teisa salaina naikha. O ha bokhorok rokni bisingo khoroksa ano telephone khai sawi waisa borok delete bo khaikha tei teisa bo tai khlaikha, bong group ni kisa kok sapinno. Ha bokhorok meaning tamo borok sawi manwi no khlaikha na. O hani bokhorok le wngkha tabuk chwng sai sai khe hani bokhorok dang tong. Prosason dik di wngthun, tongmungo, chamungo, kokthai kokmungo, rwngmungo, simungo chwng ki bokhorok da. Abono chwng puila swkang bumung phamani swkang no bini je asol edited word no kaham chari chwng sina nango. Je anyway ang abo sanai maya. Tabuk kaisa bwskango tring 21st day ni horo orthat 22nd day ni English ni je midnight o khai tring ni bisi chengmani hwnwi tabuk hohom dom sal Tripura o kwbangma wngkha thangnai 1992 ni simi. Taklai swk jora hwnkhe chwng lekhai naikha hwnkhe bwswk phai, ayang o 8 bosor ba yang o 18 bosor. Hwnkhe romdi prai 26-27 bosor o tring no twi chorcha khlai laiwi phailaikha. Aboni bisingo chwng nukha bisingni bisiktamni bisingo tei kaisa mikhumo hapla hakhe pepla phika. Tripura Khotriyo Somaj hwnwi kaisa group, kisuk intellectual hwnwi sakno claim khlai borok bo. Tring hwnwi teisa borok bo palai laijak kha. O Bangla Boisak, Ekla Boisak o Tring hwnwi palai laijak kha. Sai miya, bobo soi, bobo soi ya nang oro sanai miya. Oro jotoni kha khammani kokomo se. Tring kaisa dophani historical ni kaisa ekta chwng sai mano bisi kwtal no, bisi kwcham, bisi kwtal thangwi omono twi kwbangma walo bo chorcha wnglai tongo, joto borokni kaisa tongo. Oro chak sanai ma khe je MLA Atul Debbarma asole bo bini blood and bini blood to o Tripura o kwrwi kha, karon bo to Delhi basi. Bo to kaisa oro Tripura o phaimani hwnkhe RSS agent. Tripura ni bukung bara no tei se egwi girana thani bong borai borok kwbangma kok phiyonglogwi illegal hwnwi kogri bwtharwi potre porkhe Indian ni agent force rok bai khlai rimani yagulo tabuk nai naikha bukung bara rok loyal wngwi mota moti ain rok chetona phaikha tabuk tei kisa buddhijibi hwnwi group kaisa no teisa rohorwi sak bai sak wasep besep khlaiwi teisa kok bangna bagwi songchari rikha Atul Debbarma hai borokno twiwi. Bini education academic hwnkhe to bo sak sak baithangno ang kaisa doctor, kaisa lawyer, bo bahai khe bini certificate degree to twi tongo, abo chwng jotono gosio. Kene certificate degree tongkhaino je jotono sio duniani, abo hai kwrwng hwnwi je bolai tongma abo bo sangatwi murkha misi. Tar mungwi kwbangma chwng nugo, onek satro hamya rok porimang porimang bisa bisa o kwsa kwsawi 2 bosor 3 bosor kai pass wngwi thangwi kuno rok private master tuition nawi bo doctor engineer wngwi phai abo chwng kwbangma nugwi tongo rangni thelai bai abo bo wngwi chwng nugwi tongo. Ang bono bo rangni thelai wngkhai paisa samai bono ang talent ba bono bini je education kaham kaino bo phaikha ang bono sanman khaio bektigoto hisabe. Phiyaba boni je asol rup choritro nukjaknani chwng nukjak phaikha. Bo jokhon MLA wngwi aro o Krishnapur o jidi kha BJP ni. Tini swk jora bo kaisa dophani bagwi kaisa kok sanai bini khomota kwrwi. Huijak huijagwi simi thangwi bising bising bukung bara mangnwi maktham twi rok jekhane khane thangwi bo satrwngo. Kintu bo tamo bini tamo nature and bini future, bini nature and future tamo? Bo dophani bagwi tamo bini contribution tong? MLA wngkhai tamo bini contribution? Bo medical officer boroni, borokno treatment khlaiwi kaisa hamni mani khorok bwswk tong, bini proman tamo tong? Karon bo jehetu Delhi si chakri khaijak, Delhi basi si, hwnkhe bo oroni borokno bo kaisa thangwi social work khlaiwi, jekhan khani bo medical camp khlaiwi, kaham khe borokno ongko khlaikha, sara jibon oro tongo, obo ya bo oro phaiwi, ha, koda kosit bumung khaina bagwi thangwi camp khlaikha, kaisa kainwi aswk baino oro hani mane joto rosot montri, MLA ta montri chana bagwi target, MLA to wngkha montri chana nai MLA. Omo hai bororok Tripura o tabuk kwbangma section tongo. Selfish borok, borok wngkha self center. Selfish tei self center. Borok kai history hinwi, a history ni nang nungya tei sak bai sak borok walaina besen man, sak bai sak walai borok kok ringma ba borok abo simi nai tongo. International thangwi to Doctor Atul Debbarma song borok thangwi o dophani bai kok sai maya kunu maya ko, Patal Koina ni dare kaisa thang maya ko bo. Patal Koina tini bwrwi bo thang international dophan bai kok thani pasai kha. Tini Doctor Atul hai borok rok. Jito wak jara hai, taksa jara borok thangwi kok thaisa sanani boni thani kok kwrwi kho. Wak jara rok jesuba phungdi, jesuba tordi, jesuba lokdi, borok tei bo se bwsak hiligwi thango, tei bo se borok kengai meyang thango. Omo haino omo rok bo omting thangbai kha. Khajani takhuk bukhuk ang bono wak jara samaya, tamo chini tongmungo se wak jara, aboni bagwi ma sao. Omo hai bo simi ya kwbangma tongmung wak jara o thangsa, o wak jara hwnba khe bolongo tongo. Borok joto torwi logwi phungwi thangkha khe borok bisi khaprum maliya, kengai bo maliya borok. Omo haino borok bo torwi logwi thangkha, ta kengai maliya, kisu lora chora khai maliya, omo hai jaga o tongo. Tring ni twi borok tabuk belai khe awaio, tamni hwnkhe 1 tarik Boisak, ekla Boisak tring aphuru se raja chalago. Ba, babu kaham no saka nwng. Nwng Atul Debbarma song hai borok rok, tei nini group je Khotriyo somaj rok. Khotriyo somaj, Khotriyo to borok phai khe chwng sai mano abo Mahabharat Ved hoite phaio. Bai khe phai, chwng sai mano oro o Brahmin, Khotriyo, tei Boisa, Sudro. O chaita group kisa khlai no tabuk India o Songbidhan bo swijak. Hwnkhe nwng Khotriyo somaj tini bir hinwi saksano sai phikha. Khotriyo somaj tini Bharat bai hamani pore Tripura no nwng je complete chini o Tripura ni Tiprasa rok je Hindu, Hinduism ta Hindu yaphang from the beginning, brought and brought up, genetic, je Hindu hinwi tini norok claim khai phaikha ba chwng claim khai phaikha, claim khaimano asol result tam mankha. Kaisa Hindu Bangali tei Bangladesh ni jeta Songbidhan bohirbhurto jati no uddar khaina bagwi oroni bhumi putro no dongso khlaina bagwi obhiprai tabuk seser pothe aine odhikare somosto kisu bhabe jebhabe dama chapari jagwi tongkha, tini history culture no sokomor khikha, even tring no porjonto 1965 hoise je 92 ni swkang tei tring ni bumung swnanai kwrwi kha, a somoyo kisu buddhijibi rok 1989 o udduk nalaiwi tini kwbangma chwng rok bo jaga tongo. Ang tini sak baithang bo sanai bo aphuru Ganga Jamatia, Bikon Jamatia, tai nini Binoy Debbarma, tabo linguistic officer, tei Joshua Debbarma, bo tabo hoito Tripura kwrwi, tei Sohodev Bikram Kishore Debbarma, tei Brojo Kishore Debbarma bankers bo thwi thangkha, Gramin Bank ni officer thwi thangkha. Omo hai khe obono suchona khlaiwi tini first Madhu Chaudhary je Tripuri, Tripura Club o ba 13-14 jona bai khlaiwi a somoi puila swkang Tring ni omo hai khe hopung aiwi je chini bisi kwtal hinwi palalai chenglai kha a kok kubui no. Tini Atul Babu song boni group sana tong tamo omo kaisa chini ya. Jokhon kwmai kwa bisingo nini gola kwmai thangkha, biyang kwmai thangkha, kebo tikhlai maliya, pukur da kwma khana, somudro da kwlai thangkha, abo ka sai maliya, a somoi khe borok thulai tonglai kha, bukungo thok lai. Tabuk bui somudro ni kwlai tongmani kochok ni tukha na kwa bising da kwlai tong paikha, khosai twi phepru khe debjak hinwi tabuk borok omo taisa mo ya, mo gola soi ya, mo se debjak hinwi taisa omono kok banglai tongkha. Nwng aswk 30 bosor, 35 bosor borok thwi tongkha. O 35 bosor borok thwi tongkha. Tabuk ba hothat kore teisa sisawi omono twi nijera nijer controversy sadharon kaisa chini cultural ni history no twiwi. Ani kok omono tabuk ang sao saya hinwi comment khaina thangmaiya. Nwng nini dophani kok no se parliament o bo saimaya, oro assembly o nwng representative wngwi se saimaya, omono khai beleno. Nwng je bwtwi leader, nwng ba agency bwle, norok ba political agency bwle, norok kuno dino Tripurasa ni bagwi norok kok thaya sawi challenge maya. Ang khe BJP ni MLA wngkha, BJP ni adorsho su tong thanai ani odhikar twi sakaino nwng tamo sikrwng. Norok tamo sikrwng hin, intellectual tamo hin. Intellectual rok to omo hai ya bwle. Tini Rajasthan o jokhon musuk boroi thipru parliament o bwchawi MP musuk thwimani protirud khai ani central government o blame khlai saimamung tongo. Nwng khe tini borok bwtharjagwi tongphuru Atul Debbarma borok klai tongkha, nini Khotriyo somaj borok klai tongkha. Aswk malaria diarrhea wng thwi tongphuru borok klai tongkha, aswk history kwmai tongphuru borok kwmai tongkha. Aswk jibono o dophar munusu hinwi lekha jali tongphuru nwng borok kwmai tong Delhi o. Tabo hothat kore aro phai bukung bara rokni vote bai twi nwng taisa. Nini tomung to belai chata, nwng to pura Bangladesh ni hinlai nwng samliya. Nwng pura Bangladesh ni agent, spokesman sing su. Nwng ki Mongia bazar rogo bo thangwi, aro bo thangwi, buino thangwi, aro local chwrai rokno thangwi threatening rwikha. Nono ba Khudrot ki Kanun ni boi no naikha semiya nwng, Khudrot ki Kanun hin kaisa Hindi boi tongo, omo nai do, obo naiya koi tongdi nwng. Tiyar khlaiwi. Norok bo omo hai khaijana nangthung. O dopha sikla salsa nokno yakra glak. Norokno kudrot ki kanun a jagao tlangna nangano. Karon norok hai bororok sob somoi sak bai sak na simi dophani bagwi nwng tamo khlai mankha, koi puisa ni nwng khlai mankha, sob somoi bitorkito. Bangla script bai khainai, Borom script khainai, omo hai. Norokni BJP ni 10 jona tamo khlai manai borok dophani bagwi? Tamo special norok issue ajano twi mankha? Norok chetona gwnang dopha sijana nango. Amo taro jara BJP jonojati wngkha tongba nono Gada Morcha, Gonomukti Porishod, ege class, o class ni yakarsidi. Joto bukung bara anchalik party wngwi thansa wngkhe chwng non cooperation, non violation. Bharat bai hamani o Tripura ni hani bwsarok oro komor thana bai habya. Merger agreement o Kanchanpur bari BJP khaimani noita article aro swijak kwrwi. Hos khai tongna nangnai. Iya khe kebo ke nukhung khlai Delhi bili kejak khara nangliya. Udham Singh sorok thangwi borok Britain o pono thangwi swpragwi o. Salsa omo hai wngnai nwng Delhi thatongo yoglak. Nini Delhi thangwi bo nwng yoglak abo hai wngna salsa phai tongo. Jodi no tongma gothoi yang kai. Sak bai sak omo hai khe kebeng tini tathani. Khaina regret tabuk. Nini asol issue, o dophani justice restoration khai nangnai. O ha-o illegal foreigners bai khe hading uchai. Sara prithibini Hindu no phano tubui tongthun, Hindustan swnam tongthun. RSS BJP chwng abono birodhita khaiya. Tani abo khai India government ni policy. Tripura ni oro rajtantro ni policy, Tripura ni o hani bwsani policy abo hai wngwi manya. Oroni policy hinkhe oroni hani bwsa o hani bororok se rule ma khainai. Tangwi phatarni borok phai oro o kiri koro hwnsa khani khar phemo o hani bagra wngnai. Bo ain bai tong, bo songbidan tong, bo article bai tong. Aboino tabuk takhuk bukhurok chwng justice twi se ma phano, we want justice. Nini NRC twiwi je tabuk bor tongnai borokno bo ang swkang samano kwbangma view comment khlaikha. Takhurok bukhurok ang saka NRC is one chapter. Chini khe justice tinanai. Chwng nature of human fundamental right no twi chwng justice fight ma khainai. Tamni hwnkhe borok khoroksani inalienable rights, United Nation guarantee rimani right tangwi chwng tini thokejagwi chwng tini oro foreigner rule khai tongnani. Wanjwi jesa sai tongthun, Akash Chandra jekha tongthun sai tongthun. Bangali rokni kunu sthan kwrwi himaya ble. Bangali rok British ni phero tamo agibo tongo, Bangali tamo tongo. Borok tamo, borok ni borok bo clear ma khainai, borok ki internal aggressor, external aggressor, orthat borok colonial khainai, rule khainai. Sara prithibi o phan borok rule khai tongthun. Tripura hani borok chetona tanana nangkha chwng choba khlai, nangkhai okhore okhore chwng sara prithibi rajtantro thani chwng 70 phut lagwi nangkhai chwng teisa India jodi no chwngno justice riyakhe North East ano orthat Tripura o chwng fight khainai. Tini East Timor rok bahai khe wngkha Indonesia ni separate wngkha. 1992 o norok nai nai de East Timor, Indonesia ni aro songkha bwswk bang, chini hai se bang borok bangya ble, tago 5 lakh pungya ble. Borok ha Tripura hai tin bagwi ek bak sible borok ha nai nai East Timor. Bahai khe Rashtra Songho borokno pass rikha. Bongni fundamental nature of human fundamental rights ni adhikar tongo, aboni bagwi borokno baidho wngkha. Chwng bo doni omo hai khe fight khlai khe lawfully constitutional law ebong international law no twi kaham chari chwng human rights, chini je constitutional right, indigenous people rights no chwng tini fight khlai khe wanjwi rok jeswk ba sikri tongthun, jeswk phano mandarsa mayam bo kotok twi katak tongthun, aming jeswk ba sokrom twi sokrom tongthun, chibuk jeswk ba phu phu wngwi tongthun, sogwi manglak khajani takhuk bukhuk. Satyame jayate, sotyo kebono bwtharwi maya. O satyame jayate abo kaisa kwthar boini kok se phaio. Kubui jekhane tongo aro se kwplai wngo. Abono borom gwnang Doctor Otulno ang personally ebong ang dophani wngwi saklaina muchungo. Nwng omo hai je sob somoi no controversy tabuk toni norok tabuk siring kai toni. Tring twi nwng mania dopha yok khangkha abono chwng ekta kolome no jotono sarbosammote parliament o pass khlai chwng chini national orthat chini state ni kaisa remarkable chwng desh ramwi khima ble. Tamni bagwi omo hai khe obono twi nwng controversy khe naikha tabuk jora o. Nwng asole soi soi nwng communist ni je ideology ni no a jaga hapjak se. Nwng communist ni agent plus nwng BJP ni tabo RSS ni agent. Nini agent tongma hoite yakardi. Tripura ha nini ha ya, obo joto Tiprasa ni ha. Abono hus kha yapri sari. Tei khajani takhuk bukhurok norok jara tring 22nd o tal palainani December o tring first je tal ni puila salni palainani rokno hambai yapharo. Bisi kwtal wngwi norok tiyar wng sidi. Thwinai achai pheko hao sakal salsa le salsa kubui tini choba ma khlainai. Aboni bagwino lwngka lungka hai sak bai sak dolima baiya correction khaina bagwi jotono sujuk ridi. Sotto mep joto sotto bai se ma thanai. Yes men tang sidi, correct meaning sidi. Tabuk kwbangma BJP Jonojati Morcha ni khabum tonai norok bang koyo. Norok o Jonojati Morcha ni tonai norok abo hai ta agent bondo khlai sidi. Tabuk norok srai srai norok ni je elected norok MLA rok masa nanai norok ki bukung bara thansa wngwi tongma maya. Tini Jonojati Morcha ni 20 jona, 10 jona, arthat IPFT ni 8 jona jo thansa wngkha khe, tini bukung barani issue no twiwi Tripura o BJP jekono siddhanto naina baidho wngkhamun. Kintu tini ei je BJP ni marka chumui tongnai 10 jona MLA rok, norok ki bolod da na borok? Bolod hwnkhe ba bolod bengjagwi no ma tong sinai. Borok hwnkhe chetona gwnang khe nini MLA no kirina. Throughout nini MLA thangdun, norok 10 jona thansa khai sabo bai nwng nirbachon khainai? Next obo omo hai bwkha kwrak dang manai. Rampada Jamatia ahai jahang kha thangwi bathrong bathrong saksano sijakmani. Kichu kwrwi bini sago gupor si bini bokhorogo bo. Rampada Jamatia bono nukha bwla agi bo. Dophani bagwi kok kotor ta MLA saka tamo kok thaisa saimaya bo dophani bagwi. Tam tong bini the agenda dophani bagwi yok rwnani bagwi. BJP montri MLA wngkhe no paikha ses hai da. Bigot 3 mas ni bisingo mohalo rinai hwnwi tini BJP ni mukhyamantri Bangladeshi saklainimo taksa jora borok twi nogo nogo twi wngkha borok borok tamo wngkha nainaila. Sotto jekhane kwrwi aro tei kwrwi. Tini BJP India o se dongso wng sinai tamoni khe borok sotto kwrwi. BJP o se borok kwmai ma thanai. Borok Tripura ha o jeta phunugwi rikha illegal Bangladeshi no o hani illegal citizens under Article 5 to 11. Borok tini o mukhyamantri swnamwi tini omo hai khe khlaimani tabuk state state tei bwsang joto kono BJP kono dino jesuk phano taktik jesuk phano khai tongdi montro sontro Tripura no o somoisa no omo hai khe thwngma hoi khe kono rajyo chikliya abo ang sairika BJP ni Janajati ni Vice President Boisak Debbarma sono ang agino sairika kokno je tei BJP Tripura ni pore tei phailiya India o. O je thangai Karnataka o khlai phainai maro phaimaliya tei kono jaga phailiya borok. Tabuk borok dongso dongso tamni hwnkhe borok Tripura ni je aroni Bhumiputro rokno borok dongso khaina, Tripura ni Bhumiputro no dongso khaina bagwi je obhiprai khaina o jati joto dongso khe prithibini bo nangkha hor wngwi khangwi phase thapla sai phase bathang sinai. Obo wngkha srishtikorta Ishwarni bochon tei bani tei bini je sotto bai tongnai bo simi joy khlainai nai. Aboni bai songkha kisa baiya srishtikorta Ishwar chwng nugo kwbangma jagao omo hai khe emon morok riwi bwtharwi ses rastro hasa bukcha wngwi morok wngwi thango. Tini srishtikorta Ishwar o Tripura hao bichar khainai. Tini nini BJP ni thani chwng bichar maliya. Ishwar srishtikorta tongo. Je srishtikorta borsi khainai, je srishti khlainai jotono bo nugo. Aboni bagwino ang tini o kokno ta swkang chwng sotto bo ma tongnai, dhormo bo ma tongnai. Tatal choital thokai borokno rajniti khlai. Ang Tipraland ni leader kaham, ang mutwi rok sawi kwbangma tongnai takhuk bukhuk rok norok bo abo bondo khlai se. Sotto jekhane tong abo simi se joy wng sinai, sotto jekhane kwrwi. Nwng jesa dhormo khlai khai tong pastor prostor rok nwng jesa sai tong nwng jesa phano ang muni rishi sai tong nwng ang jesa sadhu sonnasi sai tong nwng jesa phano ang tini mwtwi jeswk ba dhormo ni kok sawi tongni nini sani sotto kwrwi khe o sotto bihin kurung kichu kwrwi sotto jekhane aro simi se joy. Aswk sun tini je kogwi bang tongmani takhuk rok bukhuk sisa siri tabuk NRC TNRC ya chwng justice chwng tabuk final chini phaisinai jogra. Justice tei se movement ma khainai. Chwng nini NRC TNRC ho se illegally migrant chwng sanaya. Tripura ha chini ha chwng rule ma khainai. Chini hani rule khainai assembly seat 100 ke 100% chwng se mana nangnai. Tai foreigners oro tongthun tangthun India jaga pato rang ri toni khai abo India government ni je songbidan tongma abo hai khe naijaknai. Kintu foreigners phai oro hani malik nani kuno right kwrwi. Abo twi justice fight ma khainai. Hambai tini o tini swkang nono o kok ma kwchana bagwi takhuk. Ang kebono personal joli ma kwrwi, phiya ba dophani bagwi joto din as long as life, I have to speak on behalf of my people. Jotono hambai khulumkha.